2-нче сүрбе бесылга тааттагы ытыллар манчары оонньолара спорт национальный көрүңнергер 2-нче спартакиадага белемнээһин үлелере былаан быһытынан бара тураллар. Бу күннерге оонньолары терьер камыһыя председателе Сергей Местников местетигер тиен үлени камнаһы кытта билисте. Улуу сонна баһалай манчары атынан республикатагы спорт национальный көрүңнерин кийине эдер көлүнүн бу спорт бу көрүңнергер белемнирге тренердери иделерин тахамын үрдетерге биргөлелиһиге сөбүлөң түһэристилер. Оонньолары көрсө улуу социально-экономический сайдыытыгар суолталаах спорт, культура, үйрэх объекттерин тутуу ытыллыга бир бастыгынан таататагы лицей диетин саңарды баппуруха сытыытык турда. Бүгүн хомойы киһин бу оголор үйренечилер сетте араса бигеден көһө хөҗөт үйренелер. Бу объекттер бара карбак туруктактыр. Онна билиңе дибилге петтебеттер. Онан биги амбасадан туран биги эхилгеттен бу школа лицей тутуларын тухунан буламыз килдерди бит. Онна 2-нче хүлбекки хүлбөгүш сылга тутулган олоқа кирига ген эрелләх бит.